Hmasa takin ei Pathienin ropuina chang sien la. Chang sien la ni loin chang raw se ti ding a nih a. Hi kawng hi ei solfa thiemhaiin vel tam tak an mi hril ta. Chang sien la ei ti chu a chang ding ei nuom thu chau a la ni an ti hlak a. Chang raw se ti ding a nih. Chang raw sen khawm ni lo se ti ding a nih an ti hlak a. Sukdik phet phet ka tum a na. An thaw suol rawp nawk hlekin. Vawituk Pathien thu taka inpawl tlangna ding, zani zana ei lo highlight ang khan Pathien hnai ti nia, kar khat tawk ei lo bei ta hnung ni sien la khawm, revision ang deuin hang inchuk tlang nawk inla nuom a. Zani zana ei ti tak ang khan, hla taka um Pathien an naw ti hla kha ei sak thei ding aw. Sak thei ti. Ei thei ding chun, musician hai khan a key le iemani ti hai kha lo en hai sien la. A hla ziek khawm ka nei tho a. Ei inzawn ding a ṭul chun. Vawituk Pathien thu taka inpawl tlangna ding Pathien hnai ti chang thlanga. Sam number 73-na, chang 27 le 28-na. Pathien thu tak ti min ngaithla ngei ti. Ngai ta, nangma hlata umhai chu an bohmang ding a ni si a. A uiresantu taphawt che chu i sukbohmang ta a. Kei ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih. Lalpa Pathien chu kan humhimna dingin ka hmang a. Sinthaw po po thu ka hril theina dingin. Pathien hnai, hnai ti, hnai, hnai, ei hmangna hi tam em em a, thing hnai khawm. A ṭhenin chu va pa le chu va nu chu inhnai tein an um ti khawm hnai hmang a. Tuin hmun khata inṭhung kawp khawm an inhnai ei hmang bawk a. Hmar ṭawnga a thumal ei hmang dan le Hebrai ṭawnga ei hmang dan a inang khawp el niin ka hriet a. Hebrai ṭawngin hakal an ti a. Chu chu inhnai tia inṭhunghai khawm hi hakal an hmang tho a. Inlaichinna, intimacy, inlaichinna neihai khawm hi hakal an hmang bawk a. Chu umzie chu a ngirhmun dungzui khan a umzie hi a dang a nih a. Vawituk khawm hin Pathien hnai ti hi, Pathien ei hnai ding a ni, Mara mi hnai ding a nih. Annawleh ieng angin hnai am a hrilna ning a ta ti hi inchuk thlak inla ka nuom a nih. Pathien hnaia va um ringawt chu iem umzie ning a ta. Tuta ṭum khan a ṭhen ṭhen a inthokin hi lai thu hi ei lo hriet a. Minister hai kuoma ei um chun innui khawm ei nui ṭha ngam nawh. Discipline ei nei a nih. Ei neka mi ropui mi lien lem, ei inza deuhai kuoma ei um dan le mi i ngai ngai nawhai kuoma ei um dan an ang nawh. Chuong ang chun ei ngaisang zawng deuhai hnaia ei um chu chang khawm ei chang ṭha ngam naw a, serious khawm ei serious a. Nunghak tlangval thua ei dit deu, ei star deuhai kuoma ei um dan le ieng a ding khawm a ei ngai nawhai kuoma ei um dan an ang nawh. Ei thupuiin Pathien hnai ti, ieng anga hnai am ni ti aw a kawk hi ti hi ka la zuk lut el nuom naw a, ei ngaituona ka lung kei far met nuom a nih. Ei ieng tieng pang hnaia a kawk am a na ti kha ei ngaituona lo um zing sien la. Lalpan a thutak ei suklang chu ei renga chun malsawm raw se. Pathien hmaa kunin ṭhangpuina ngen ei tih. Lalpa, hmangaitu le mi lunginsiettu, vawituk hun ṭha hun lawmum takin mi pek nawk leiin lawmthu kan hril che. Lalpa, vawituk i thutak inchuk kan nuom hi Pathien hnai ti ni, a thara mal mi sawm pek dingin kan ngen che a. Mi hrilpuia mi ngaithlapui ding chen kan fiel bawk che. Thlarau malsawmna mi pe seng dingin Nazareth Isu Krista hmingin ka ngen che. Pathien hnai umzie ei hril ding chun a hriltupan a hrilna san, a hriltupa hi tu am ti kha le en hmasa ngei ta. Short background. Exegetical sermon an ti hlak a, saphai. Chu chu a chang chang khan iem a hril tum tia hrilfie sermon a um nawk a. A chuong zawng chun ei inthaw ding chun darkar 2, darkar 3 a la vel ding a na. Exegetical ni tho sien, a pawimawna ei hung en ding ni sien. A hmasa takin, Pathien hnai ka ta dingin a ṭha nih, Pathien hnai ka ta dingin a ṭha nih ti hriltu chu Asaph a nih. Kha khan la clear phawt ei tih. Sam ziek po po hi David ṭawngbau a ni nawh. Mosie hla hung um a. Mi iengzam am ni ta ka zuk hriet ta naw a. Zingkar ka en hman ta naw a. Hla dang dang a um a nih. A ziek rawn tak le phuok rawn tak chu David khawm a lo ni thei. Hla phuoktu tam tak an um a. Tulai ṭhangthar lai khawmin hla phuok kem hla ka lo phuok ve ṭha an ti. Zani khan ka file an kei dawk le hla pakhat ka hmu, ka hla phuok a nih, khawsawt um lawm lawm ka ti a. BD kan chuk lai chu ka tiem, ka tiem a nih. A zai ka hriet ta naw leiin amanih ka phuok a ni hnai zai naw ka ti nawk. Muloiin pakhat a um nawk a. Hla phuok pei e. Ana chu pakhat a phuok zo chun, a thar a phuok nawk chun a phuok hmasa theinghil pei. Kan biekin a voi khat a solo a, a zuk phuok fawm pei le zai. Khang tieng zawng kha chu thiem e. Hla phuok, eini han hla ei phuok reng reng hi ei pal ta sa naw chu ei phuok el naw a. Asaph hla phuok, hla phuoktu seng seng khawm Asaph a ropuina le a danglamna chu ama hi zawlnei hla phuok thiem tiin mi thiemhai chun an lo record. Prophetical composition of the song. Chu umzie chu ei hla phuokhai reng reng hi ei pal mek, ei lo pal ta sa. Ka tuor zo naw ti dam a lo ni chu. A lo tuor zo ta naw leia kha a zai hung siem a ni chu. Ka um dan le ka chan ka thu a ni naw chu. A um dan a chan a thu ni lova a hringnun a lo pal ta. A hung inzawt dawk a ni chu. Asaph a mak bek bekna, ropui bek bekna chu thil hung tlung ding a lo phuok lawkna kha a nih. Chu chu a danglamna. Saphaiin choir an ti a, eini choir ei ti ve a nih. Hla pawl ei ṭawng. Chuong laia leader a nih. Solfa vaituhai ang chi hi mani chu ka hriet naw, a leader a nih. Solomon hun chena khawm khan ṭhuoitu la ni pha. Temple-a Pathien an chawimawi dingin ṭhuoitu ni hlak. Hla phuok thiem, hla phuoktu ropui a nih. Ei ṭawngin thil hung tlung ding iem an phuok ta hla pakhat chi ka hriet. Nu le pa inrem lo, insung reng a fel ngai naw e. Hmusitna, inselna, invuokna insunghai chu nakie le la chim ngei ngei a ti chu. A lo chim ta ni lo, a la chim ding. Thil la hung tlung ding a ni chu Hmar ṭawnga ka hla hriet sun. An insel chun, nu le pa an inrem naw, an insel hmun chun a insung a chim ding ti kha lo phuok lawk a nih. Chuong ang ang chun ama khawm hi thil la hung tlung dinghai thlarauin a pawl a, a lo phuok lawk a nih. A poimaw em em. Chu chu pa chun, Asaph chun, khawvel fe dan en a, thil um dan a thlirin, a lung a awi naw nih. En ro, a hung phuok ṭan dan hi. Pathien chu chang 1 dan thuk nei thaw. Pathien chu Israelhai chunga lo ṭha ngei a, lungrila inthienghai chunga chun. Nisienlakhawm kei chun ka sirpel vang vang a, ka ke penhai an tlau vang vang a nih. Mi rilohai vangneizie ka hmuin mi unghai chu kan hnar a. Kha po kha. Kha po a inthawk khan a background hang en tum ei. A hmasa takin a Pathien biek kha, a chawimawi hlak Pathien kha, ieng ang Pathien am a na ti kha a address phawt a nih. Pathien chu Israelhai chunga lo ṭha ngei a ti hi a entir chu. A Pathien biek kha Pathien naran el ni loin Pathien ṭha a biek. Muslimhai chun Pathien hi pakhat chau a nih ti, oneness. Hinduhai chun tama tam an nei nawk a. 33 crore, crore 33. Chuong lai chun Isu hi pakhat a nih ti. Pathien suol le Pathien ṭha an nei vawng a nih. Eini chu Pathien suol amanih ṭha amanih khawm ei biek khawm mumal la lo ni amanih zat. Ei Pathien biek hi lang chieng phawt inla ka nuom a. Voi khat ei kohran pakhatin thu hril le, ka zuk nghet tum a le, Pathien an biek a, lunginsiet takin nghet naw rawh a mi ti a ti chu. Chuong ang Pathien le ei Pathien a ni chu a va ropui naw. Pathienin mihriem lunginsiet takin a ti ngai nih. Lunginsiet takin titu ding chu mihriem ei nih. Lalpa, lunginsiet takin. Ei Pathien thaw dan, ieng angin am Pathien ei hriet thei? A ṭhenin Pathien hi khawhri an ti a, a ṭhenin an nel naw. Lalpa, ke hung pek rawh. Ei thu thu. Tawk lai hi, chun a bawk khik la, a sun. Lalpa Isu chu ṭawngṭai a, Pa, ka thu ni lovin i thu ni raw se. Pathien meu hman thuawiin thi khawp roin, eini ruok thuawi naw le, ei ma tawk tawkin Pathien ei thaw a, aw. Asaph khawmin hi hla hung phuokin a first line chu, Pathien chu Israelhai chunga lo ṭha ngei a, lungrila inthienghai chunga chun. A tharin Lalpan malsawm raw se. Israelhai Pathien hi Pathien ṭha la, thil indik lo ngai thei naw, thil indik lo ngai thei lo, thil indik ngaina mi, an dik a thienghlim pawm mi Pathien a nih ti kha Asaphin Pathien a hriet thiem dan a nih. Mi lungril inthienghai kuoma chun a ṭha la ti lo. Hi lai hi a lo, ka zuk en a ni lo zik deuin hi lai ka ei zuk tiem chun chu. Hieng lawmin ka lungril ka sukthieng ta. Ka Pathien hi kei a tieng hin a to ding naw ti ang deu ngaidan ka zuk innei tir. Ana chu chang 2-na a nuom ta, en ro. Nisienlakhawm kei chun ka sirpel vang vang a, a tharin Lalpan malsawm raw se. Ieng leia nuom am ei ni ti chun, Pathien ṭha le Pathien fel bu kha, a rorel dan a enin a ti dan le khan chu an tlau ta le, a suol suol, a faruk hrat hrat le mi suol suol, an hausa deu deu a. Pathien mi inti deu, lungril thienghlim deu a um a, insukfai, insukthienghlim a, indik taka hringnun hmanghai bu kha an rethei deu deu, changkang thei lo ang an um a. Tulai khawvel a pal mek. Ei khawvel khawm khuo en ro, cheng 1 cheng 2 a ring ṭawk ṭawk hai lam hi Lalpan malsawmna vur ṭeu ṭeu sin a hawi ve. A faruk hrat hrat, a suol suol khawm hausa deu deu. No. Nakie la lo en ro. A vulumtu ding, a nek sawrtu ding khawm an um naw, a nur nasa, nasa. Mi suol suol an changkang pek a, a ṭha ṭha changkang thei lo a um chu tu am a nuor naw ding. Chang 2-na, ka sir pel vang vang a ti. Hi lai dam te hi aw. Ka hringnun khawm ka ngaituo. Ei pel vang vang chang a um a nih. Thlarau ram dang khawm, insung a zuk zir naw tak tak chu ei pel vang vang chang a um a nih. Ka hlu ta ding am a ni aw, ei ti chang a um a nih. Ka chau el ta ding am a ni, ei ti chang a um a nih. Ka u kan voi ṭum hi. Camp crusade thawn ka thlana ka fe hlak a, aw, addict dam hun pieng thar hlak a, ka u hi iem a chang a ni ka ta. Chuong lai chun hla pakhat a hung sur, Bawipu ṭhang lo chun ti hla. Lelawm deu te. Ama po. Pakhatin sermon a hung hril nawk le. Ko ti ngai sin thawn a le. Ei rawngbawlnahai chu a hningin hnar a. Amiruokchu insung a ṭam a hla ni. Ei naupa, ei nu, ei pa Setanin a man zing chu ding tina mei. Ko tieng thaw thaw thei ta. Insung kir nawk rawh ti nawk chu kan zo der ka ti. Thaw ngai nau le ta. Ka u zu dawn zinga zu dawn hai lai thu ka hril hril hi an dik ta naw ni ka ti. Kan voi ta. A suk naw kan ta ka naw hi subject hi awl naw ni. Kristien sungkuo hril hi ei hawk a chu ei ni pawl lo ei ni. Kristien sungkuo i fe dan hi mi kawkna ding chin an hoi. I lam, i lam a insung en rawh ti zawng vawng a fe na. Ei Kristien sungkuo voi dan. Sawl a na na. Ka lo thaw sa ni. Hi lai kum ring zan san sungkuo ei um ding voi tu hi. Advance-in Pathien kan pa. Ka ṭawngṭai, ṭawngṭai pek nasa deu deu, a sel deu deu. Bu ka nghei, ka la nghei tawk naw a ni ka ti pei, ka thaw pei, a sel deu deu. Kar khat sunga voi khat a thaw la. Kar hni sung ka ṭawngṭai pek, voi nga hung thaw. A sel deu, ṭawngṭai pek rawh, a sel deu. Ngawk tieng panga thaw kan ta chu maw. Ka ni te le. He mo thaw thaw ding naw, crusade thaw thaw ding naw. Ka ni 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 ta rawh se thaw pei ta rawh. Ei pel vang vang la ka ni ring na hi an phet vang vang. Vang vang a ti pui a let lingin. Mi den hai chauin, mi den hai chau puin pel vang vang thei chau ka ti na thei chau. Chi deu mera tum bili lo kan pui su nong ma lai. Zung bo ni chi. In pel vang vang ti na mi ringtu na nei na ba ṭha ta o. An pel naw ti na ni chu. Kum a kum, sang a sang khi na mu da kum chu chu la. A bo vang vang a hun per kir nawk dan chu a ra tam nu ma ni. Chu po mu chu hrat na khawp an ta chu unauhai. Nau an zir naw tak tak chu nu le pa in pel vang vang hlak a nih. Nu le pa an zir naw tak tak chu nauhai in pel vang vang hlak a nih. Ana chu ei Pathien, Pathien ṭha ni leiin ei pel ding chu a nuom ngai nawh. Esavi an pel vang vang a nih. Mi suol ruol po changkangna hmun. A han za bek bek. Ṭawngṭai Lalpa, iengtin am ni ta ka ta. Thla khat vel ka thawn mumal iengkhawm a dawnna um khawmin ka hriet. Mi thil inhmanghai dam ei ṭawngṭai pek an hmu nawk pei chu. Ka u ta ding ka ṭawngṭai a. Umzie um tak tak thei. Kei chen ka lungril a buoi a. Thaw ta lo ding a nih, hma khawm. Ei ning ning, ei ning a ṭha tak. Ei ta, ana chu ni si lo. Pathienin a mi pawl ta nih. Sodom le Gomorrah bohmang ding Abraham-in an voi a, unaupa umna ni le Pathien kuoma lo ṭawngṭai ve. Invoi ka nei a ka ṭawngṭai ang char khan Abraham khawm a lo ṭawngṭai ve a. Kha lai kha Pathienin a mi pek niin ka hriet. Aw Lalpa, mi fel 50 an um chu i sukbohmang naw ding a ni naw. A mak dan chu kha chu hman ei Pathien. Sukbohmang lo ve ka zawng ro. Ana chu chu Bible-a lo zawng lo um naw. Ka chu. A phal pek a ni kha ti. 50 an zawng lo naw. Pek a chu Krist. Lalpa, 30 bek an um khawm a. Aw. Khawm chu phal pek naw. An zawng naw. 10 bek an um khawm a. Aw. Chuong chu 10 bek lo um hai sien la a sukbohmang naw ding a ni tina. Kha lai thu kei hung tlung kha. Koi Kristien sungkuo an ṭanna ding a ni, thlarau ka hmu ta. Lalpa, eini hai ruoi chun, a pa le a nu le a nauhai ei reng puon var sil seng ei ta, suol bo i, kha khan Kristien sungkuo ei thaw ding. Thaw thei ding a ni. Markulin kem khan lungril thienghlim class ka lak a. Ka ti ve. Suol ngaituo ta naw tawp ding, lungril khawm um ta naw tawp ding, i ngaituo ta naw tawp ding, lungsenna ding a hung um khawm a, ia! Insum ding. Ngaituo khawm ngaituo ta naw, suol khawm a um ta naw chu. Chu chu lungril thienghlim a nih. Ngaituo char char. Aw ti ding a la, aw oi ti ding a la. A hui deu a ni. Aw! A ṭha. Ngaituo ta lo, thaw ta lo, suol ngaituo ta lo le thaw ta lo hi lungril thienghlim a lo ni ta chun a thei dingin um. An innui ta ta. Second khat khawm ṭha man lo ei ni mihriem. Umpui ngai zing ei. Lungril thienghlim ru khawm chu thaw inla darkar ngei aw ti khawm ka maksan naw. Suol thaw lo le ngaituo lo ringawt in lungril thienghlim a pawm naw ni Pathien. Inchung a tam nasa naw. Voituk hin ei thaw fuk pei chu malsawmna hmu ti. Chu thu kei a hung tlung chun, mi fel 10 bek an um ti kha kei a hung hring char chun, aw Lalpa, hieng zawng hin hung tlung a. Ka nu, ka pa, ka sang, ka uhai po po Setan lo man si hung. Kei ka lo man naw ka ti ta ti. Ku chu ka hung hak suk nawkna ni. Hallelujah, Pathien ropui raw se. Einin Kristien sungkuo ei hriet thiem ve dan chu. Zu dawn pa la dawn ta naw ding. Ei ka pa ni ka dawn. Ei fel chuk ding. Ei fel a na. Hallelujah. Amen. Kha kha Kristien sungkuo sawn. Pulpit-a hlak ei hril pei. Lamzawl pan ding ei thaw a, insung a kir nawk ei ti. A titu pa insung an dik en ro. Kha an dik. Nepali Hindu hai lai thu ka hril a, pakhatin, in thu hril hai a ṭha, in fel, amiruokchu entir ka che. An tuola zu dawn hai khawm min entir. Aw i, mi pali hma, hma thaw an lo. Ei tlawm ei tia, ei tam an hma. Aw. Ku vai ku mu, pali thum, an lo thum kuola zu. Aw, ku i. हम लोग इतना अच्छा संदेश देते हैं, प्रचार करते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली देखो ना उन लोग तो, अरे लेकिन तो क्या? जब परमेश्वर का प्रेम यीशु मसीह के बारे में हम लोग बताते हैं, तो आप लोग क्यों बीच में धर्म ले लेते हैं? Sakhuo thu ka hril le, Isu hmangaina thu ei hril pha le, Hindu, Muslim, Christian. Hindu hai fel ka ti pek. A le ling na ma ka ti. A fel a ṭha reng khi to. Hindu लोग देखो, Christian लोग देखो, ईसाई, मुस्लिम, सिख देखो। Ei thi zo ding a nih. Ei el, tu lem lemin, movement ang lo um leiin ei el ta, a fel lem tuin. Thaw ro. Tu ma thaw fu, a fel ta ka lawmman na um lo. Sakhuo lo hma de an tuin mihriem kun fel a tum a nih. tak hin a lo hril fuk ta aw. Mi relohai vangneizie ka hmuin mi unghai chu kan hnar si a. Midang a rinum an um nawh, a vu ding khawm an um nawh. Midang sawisak khawmin an um bawk nawh. Chapona chu khaidin angin an awr a ti chu. Khaidin a ti. Ṭhi, nuhmei an ṭhi awr chun inlang lo ding ni lovin, mi hmu dingin ei awr a ni chu ti. Awle, mi hmu lo dingin awr hlak. Chuong ding chun laia tawka pei a ngai. Ṭhi mi hmu ding a ni ti. Chapona khaidin angin an awr a ti chu. A lang a changin an chapo. Mi chapo hi an ro. Ṭawng dan ding khawm an hriet nawh. Um dan ding khawm an hriet nawh. Innui dan khawm an hriet nawh. Inphalamna khawm an nei. A lang a changin an chapo ti a ni chu. A suol suol an hausa pek a hriet thiem naw. A theology hi buoi. A tawp tawpa chun hieng hin. Daud Sabar an ti. A ringna na na khawm ama le ama inringna vang vang an um ta leiin hin a ti. A hraw leiin a ni, ka lungril hi ka sukfai a, ka kuthai dem kai lona ka sawt. Lalpan a tharin malsawm raw se. Chang 13-na. A hraw leiin ka lungril hi ka sukthienghlim a nih. Ka kuthai ka sawpfai a nih a hlawnin. Krista ta dinga ka lo ringumna po po. Mi hmu loa tam deu ka fak ruk theina ding po po, fak ruk loa ka lo umhai po po. Ka lo chanhai po po, ka nun ka lo uluknahai po po, nunghak tlangval nuna khawm. Inhawi chena nunghak inchawka tlangval kawla um a, inhawi chena nuom nuoma ka um thei lai khawma, a thei naw mela ka lo ringumna po po a hraw el a mat ta, a tina a ni chu. Chite ka zuk thaw a tam deu ka lak lut theina dinghai khawm. A thei naw ang elin ka lo ringumnahai po po ka hraw el a nih. Ka suol nuom ve chang khawma suol lova ka lo umnahai po po kha iengkhawm ṭangkaina nei ta naw ni a tina ang a ni chu. Ei hla phuk le, an mi hla phuk dan hi chu lo van thla. Tulai hla chu a mak mak hun lai. Ka nauten pakhat a iengkhat lem lem khi ngaituo tu. Ti dam. Bike hming ang Apache, Apache. Bag, bag khawm. Ieng ṭawng am a ni maw hi, a ṭawng neitu a um. A umzie lo khawm si naw. La chu la e. Building bung ding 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 ti hai khawm la lo a nih. Mi hla, mi hla nung phuok dan hi en to, hang ropui. Mitthli pui zut zutin a thu nung zie to. Mi tawng naw thei naw. A hraw leiin a nih, ka lungril hi ka sukfai a, ka kuthai dem kai loa ka sawp. Pathien hmun inthienga ka lut a. Chuonga nur thu po po hriet hnungin Lalpan misuolhai, indik lo taka faruka hausahai nuna an hmutir chu thil a hung hriet thiem ṭan a nih. A ti ta hi te. Anni chu hmun inlang taka hai si ngeia, sietnahai pei hlak hlak. Iengtizia mit khap kar chuan rem el am a ni aw, thil rapthlakhai a sukbohmang dai an um te. Chuong zie chu chapo deu deuin, ropui deu deuin bohmangna lampui an fe el ti an hmutir chu a hriet thiem ta nih. An hausakna, an ropuina ti hai po po khawm chu mi'n meng hnunga hmang a ngainep ang cherin Lalpa anni chu i ngainep. Harsa ngawi ngawi a ringum pa kha Lalpa ngaia mi hlu ni si le. Hausa deu deu le ropui deu deu a khawvela indik lo taka lien deu deu hai kha. Lien deu a bohmangna lampui an fe hum hum a nih ti kha an hmutir kha naw. A hriet thiem ṭan an ta. Ka lungril hi a lungngai a, ka lungril sun angin a um si a. Mi mawl le iengkhawm hre lo ka na, i kuoma chun zangel ka ni hiel hlak kha. Nisienlakhawm i kuoma ka um rawp a, ka kut changtieng hi i lo chel hlak a. A tuk lut ṭan ta e, thil a hriet thiem ṭan ta. Chang 24, nangin i remruotnain mi ṭhuoi i ta, chu hnunga ropuina hin mi lawm i tih. Lalpan malsawm raw se. Lalpa remruotna chau naw chu chatuona dei naw si hmu suok ta. Lalpa, keinin ṭha naw kan ti le, ṭha kan ti hai khawm hi lo ṭha khawm naw. A ṭha naw kan ti hai khawm hi lo ṭha em em a nih. Unauhai, Pathien ropuina dingin ṭha dei. Ka ta dinga ṭha naw ka Lalpan rel naw ni. Reverend Lalnghaksanga'n a phuok, ei sak hai lo ṭapui. Amiruokchu phuoktu pa inthok hin thil par hang inchuk inla ka nuom chu. Jinam Valley camp ka nei lai tak, Bora Arkap ama khawm camp a nei ve dingin ta. A hung a. Crusade an hang chang, naupa chîn tak. A naupa chu ṭak an kap hlak a ni awm. A ni awm a ni lo a ni a. Crusade an hang chang a, zan khatna thu an hril. Min malsawmna an dong ui ui, a naupa aw dia, pastor quarter. Chu hmai maw bang tuk tu zui sap ta u. Nang pulpit-a thu hril la. I naupa tu la kan aw di si lim thaw. A tam le mi tuai suk fe dan ding ka hriet naw. Pathien ram ei ti hlak chu insung a zir naw hin chu a ni tak tak thei naw ni ei ti reng. Kha kha Bible-a um lo. A bung a chang khan um lo. Kha chu i ngaidan. An thei ta naw ni ti lai tak khawma, a la an thei ṭawk ṭawkna chu Bible-a hin a um a nih. Amen. Ei Pathien thu thaw dan hi aw. Camp hung an nei le. Inzak lei mani, hmai mawk lei mani, ieng lei mani chu ka hriet. A hung a, a naupa ṭhuoi an. Rala inthawkin hung tieng, ringna mitthlain ka zuk thlir. A hla phuok ka sak a nih. Ka ta dinga ṭha naw ka Lalpan rel. Iengkim ka tuok hai hi aman a mi hrietpui. A lung a awi em em. Ei sir pel vang vang hlak a nih unauhai. Ei hringna hi. Ka ta dinga ṭha naw Lalpan rel naw. Iengkim ka tuok hai hi aman a mi hriet. Hi laia kei mi tawk bek bek. I mi hriet zingna hi Lalpa a ropui nge. A mi hriet zingna khu va ropui bek bek de aw. Unauhai, zuk ngaituo ro. Mi va hriet zing nuom naw am a naw. Ei hriet sa khawmin. Ei hriet nuom naw am a nih. I ruol ṭha tak khawm kha, thil pawi tak mualphona hrang hung ngir sien la, an hmu ngai lo le, an biek ngai naw in hawi el ding. Ei Pathien chu ei ringum naw lai khawmin a mi hriet zing a nih. A mi theinghil naw nih. I mi hriet zingna hi Lalpa a ropui nge. I ngam suol ei thaw lai khawmin a mi zapui naw. A mi hriet zing, i ngam mi suol pa Pathien khawm a ni nuom zing a nih. Pathien ropui raw se. Pathien hnai ti hi aw, eini nei hnai ding. Aman a mi hnai sa a nih, a mi theinghil ngai naw. Hnai, a mi hnai tir ding ni lovin nangin hnai ding. I remruotnain mi ṭhuoi ta. Chu hnunga chun ropuina hin mi lawm i ta. Lo en ro. A letling tawpin a um ta ding. Chang 25. Vana khin nang naw chu tu am ka nei a. Lo en ta ro. A lung a awi tak zie. Hnuoia khawmin nang naw chu ka dit ta. Tu khawm an um ta naw. Hallelujah. Chu po po hung ti theina chu hung hriet thiem ta le. A letling tawp a ni ding, lo en ro. Chang 3-na khan. Mi rilohai vângneizie ka hmuin. Mi unghai chu kan hnar a. An hnar a ni ka ti na ki khan. Ana chu chang 25 hung phak chun, vana khin nang naw chu tu am ka nei a. Hnuoia khawm hin nang naw chu ka ti tu khawm a hung. Chuong zie chu tu khawm kan hnar ta naw e, kan hnar ta naw e, kan hnar ta naw e. Hnuoia khawm hin Lalpa nang naw chu ka dit dang tu khawm an um ta naw tina. Kei khawm khawpui kan zin pha pha le ka thlir hlak a, Pa, ka chang phak ding ni naw sien a, va ropui thei naw ka ti naw. In ropui tak tak hai dam i hmu pha chu. A lek te pek hi chu dam ka ti hlak a nih. Vungna ka vung tum lem lem chu ka ti, ei vung ta lei kha man ei hluk hmasak ti ka fe. Ka ngaituo hlak. Vungna a ke ringawt khawm iengzam an seng ding. Cheng 5 bek ni lo pi hai sien la khawm. Ana chu Lalpa ei ta dinga ṭha naw rel ngai. Harsa ngawi ngawi a hringnun ei hmang hai dam te. Ama ta ding a lo hlu ta naw ni. A remruotna ni phawt chun tu khawm an inphet ngai naw. Hallelujah. A remruotna ni phawt chun. Eini ruok chun hung ni sien la. Ka nau hung ṭha sien, ka nuhmei hung ṭha sien, ka pasal hung ṭha sien. Chuong chun hung um hun lang. Ei mental picture khan Christian sungkuo ding ei siem form a. Routine ei siem a, naw le map ei siem a, kha kha eini inzui ei tum hlak. Kha kha Lalpa remruot a lo ni naw chang a tam a nih. A ni naw, Lalpa remruot a mi khal lut kha ei hriet thiem naw chang a tam a. Ei hriet thiem naw pha ei pel vang vang hlak a nih. Sienla khawm a remruotna, Lalpa remruotna chau naw chu a ngir suok ngai naw a. Lalpa remruotna chu an changin harsa ngawi ngawi angin inlang hlak sien la khawm a tawpa chu an ku ho ho hlak a nih. Ṭap pumin bu chi fe suokpui hai si khawm, an bu phal hai chawiin hlim takin hung kir an ti ti. Vana khin nang naw chu tu am ka nei a. Hnuoia khawm hin nang naw chu ka dit tu khawm an um naw. Ka taksa le ka lungril hi chau ta a. Hi lai dam hi hrilfiena en ro. A kum a upa ta ti chu. Kha leia ka taksa chau a hrilna an ti chu. Mi thiem hai. Ka taksa le ka lungril hi chau ta a. Sienla khawm Pathien chu kumkhuoa ka lungril hrat a ding a. Eini ruok kum 50 hang upa. Kum 50 pua, kum 50 hang khel ta hin chu ei theinghil reng rum el. Ei hang ta. Ama chu en tu a kum khawm a tam ta, a chau ta, tar tieng an tan ti chu. Khawm chu ni sien la. Kumkhuoa ka lungril hrat a chu ka Lalpa ni ti chu. Ngai ta, nangma hlata umhai chu an bohmang ding a ni si a. A uire santu taphawt che chu i sukbohmang ta. Kei ta dinga ṭha chu Pathien hnai hi a nih. Lalpan ei thupui malsawm raw se. Solomonin khawvela chen tak tak a, chen tak tak a, nuhmei an chawk, nuhmei khawm 1000 a nei, inrui thei ti lai khawm a thawm vawng a, var hlak a nei. A tawp taka a conclusion chu bung 12-na thu hril duh ei tih. Tuhin chu thil po po hril a ni ta ti chu. Ngaituo ta, thil po po hril a ni ta ti chu. Tuhin chu thil po po hril a ni ta. Pathien ṭi la, a thupekhai zawm rawh. Lalpan malsawm raw se. Chu chau chu chatuonin a ngir ding a nih ti. Unauhai, vawisuna kohran thienghlimhai, hausa rethei thu naw, harsat beidong lungngai kalchang khawm, Pathien thu a harsa ngawi ngawi khawm i ring ṭawk ṭawk chun nang chu chatuonin i la ngir ding a nih. Chu chu Lalpan a mi tiem tlat a nih. A dang po po chu enin ropui he hu le nei he hu ring lak ngai sien la khawm, Esauin a hmu dan tak chun inlang he hu a, ropui he hu a, bohmangna lampui hrawn ni. Ama chu zuk inngai si ta chu, Lalpa chu iengtik a khawm ka maksan ngai naw. A bo khin chu ka ni thei naw tawp el tina ni chu te. Ka ta dinga ṭha tak el chu Pathien hnai hi a nih. Lalpan a tharin malsawm raw se. Ei thupuiin Pathien hnai a kawk chu, mi kawla ei va ṭhung a, hnai ei va um. Entirnan, mi ropui, mi lien, mi lalhai kuoma i va ṭhung chun nuom nuomin i um thei naw. Kha inhnaina tieng pang kha a kawk naw a. Pathien hnai hi laia hnai hakalin a kawk chu. Intimate relationship. Lalpa le inlaichinna kawk a nih. Inlaichinna kawk a nih, hnai ti a khan. Entirna. Kan nunghak kan tlangval lai ang ti ve ta le chu kan zak ve ve. Ka nuhmei chu ka ngaizawng nu la ni lai khan. Guwahati mani Haflong a um a, kei Allahabad a um a, kan umna kar a hla em em. Ana chu hnai ten kan ra. Hriet thei. Tu khawmin Buolmuola um ka nih. Ka nuhmei chu Muolhoia um a nih. Ana chu hnai ten kan um ra. Hla deu kan um a chu hnai ten kan um ra. Kha chu relation inlaichinna. Hoi tu in ngai tu tu. Inkawp vangin in chunga chu hla deu deu in um el thei naw. Ko la kil chak in naw. Um kawp zing hla deu a um an um thei kha. Uire sin chinghai dam hi, nupa dam hi. Zan tin an kha an nupa an nuhmei sawn a, pakhat USA um a, pakhat khi Saudi Arabia ti. Ana chu mi ring um ve ve nupa ten ru khaw lai hmun an um khawmin e, ka ngai che te aw. Lai chu la po pe ke ko ti mi zu min na. Vawisun khawm ku naw, inkhawm thei em em le, Pathien ram ta dinga inhmang em em, Lalpa le hla hla hin hmang ei ti kan lo a nih. A lam rawn rawn hi Lalpa le inhnai pei an naw, an khawm rawn rawn hi Lalpa le inhnai pei an naw. Lalpa le relation nei, Lalpa le inlaichinna nei hai reng reng. Chang 27-na. A uire santu taphawt che chu i sukbohmang a. Ka le a ka uire, uire chu. Inlaichinna nei ta hnunga mi le inlaichinna va siem naw. Ka dawng, ka dawng ma nu pu ma ka chi le, a dawng ma pa tu nu. Ko di ma ri. Kan let peng cheu ma chungin. A ngaizawng nu ko la fe le, a ngaizawng pa nen lo um a ti. Tu taka manin ngaizawng ei hi ti te. Vawisun tuin, a uire santu taphawt che chu i sukbo. Lalpa le inlaichinna nei. Lalpa le inlaichinna relationship nei. Eini inlaichinpui dang ei lo siem hi. Uire nun ei thawna. Chuonghai chu Lalpan a sukbohmang ding. Pathien hnai ka ta ding a ṭha tak. Ei inlaichinpuihai. Inzawmna ei neipuihai chu hmu kar ei nghak hlak a. Ei lungril hin an cham a. Ka naute ka nu la thi thei ta naw. Zingkar video call lo thaw maw. Khawlai hmuna ka fe khawm. Ka thinpui chi te te na ren la kan te naute. Ka chi, chi, ka chi te te. A ren. Thisenin an laichin. Nang le kei khawm vawisun hin ei inlaichinna hi Pathien leiin ei inbiek rem a. Ei inlaichin kuk sawn naw ro. Infiema te hai khawm kul chang kin ni. Ri ei ti a hin ei inbiek rem a. Ei inzawm pei kha kan zawm. Compromise ei thuai kan zawm. Khang khan an Lalpan a mi zawm. A thisenin a mi zawm a ni vawisun hin. Thisenin a mi zawm leiin Pathien lungril fatu ei ni ti intheinghil naw mei ni. Ei hla po le Pathien ei sukna ni ti theinghil naw mei ni. Ei ta dinga ṭha taka Pathien hnai ei ti. Khawm tho ka ta ti. Khawm mi kei tho la ti naw. Thaw reng in ti kha. Kida ṭawngṭai lungngai rawp ding a na. Lalpa, mi sukhrat la, mi kei tho la, mi hung tawk la, mi sukhar la. Nang i mi thaw ding. Ei muk deu nin chung ka ti. Ti lo lo. Lalpa, inhlan ṭawngṭai hi an ro. Pathien hnai hai thaw dan reng reng. Lalpa ka hung e chu. Lui sen dan. Lalpa mi hung ṭhuoi rawn thaw hai. Lalpa ka hung e, ka hung hnai. Hla pakhat ei sak hmasa khan a khin, ka mitthli put char char. A sunghai put ka do lai khom mi hip la ti dam khom ka ropui. Unauhai, ka tho, ka hung, ka hawng, kan pek ti ro hman. Hi hi a sun ta naw. Pui direct-in a hung sun a nih. Inhlan bu chu. Keima khom inawkna tak chu inhlan hi ni laka. A ṭhenin kan hlan thei ne. Ei thei hmana fuk thei naw la. La thei. Inhlan thei lo a um nawh. Ei ngaidan ei fe rawn ta lo hi, ei lan ve tawh hi, vawisun min lawm lo. Nakin le hnang lulin suk ei ti lo. Kan hlan thei nawh ti hi a um thei nawh. Inhlan thei lo a um nawh a. Inhlan nuom naw a um a. Inhlan ngam naw a um a nih. Inhlan ngam lo hai reng reng chu, mi ringum lo vel vela lo suksuol hlak hai, an inhlan an ngam ta ngai. Keima lut a suksuol nawk a, lut nawk a suksuol nawk a, ei ti hai reng reng hi, dawina Setanin a pek hlak. Tuhin chu inhlan nawk nang khom thla ka zawk pangngai ka ni dang ding tho. Phang lo hisap nawk a, bengvarna ṭha lo a pek a Setanin. An um dan ding en lo hisap lo, khom an inring zo ta naw pa, an inhlan ngam ta ngai naw. Inhlan nuom naw a um nawh. Inhlan nuom lo ei ti hai chu. La ṭha tawp nuom lo, chi te te suol khom kha la tawk met met ding. Ana suol kha va thaw ta lo ding ni lo, chi te te. Hrangkhawl ṭawngin tawn vi vi hrang an ti ang deu. Chi te te thaw met met ran ding, ana thaw ta lo ding. Va suol tawp kha chuan nuom chuong na chu. Chi te te tawn vi vi hrang. Chi te te tawn. Khang hai khan inhlan nuom ngai nawh. Inhlan ti chu a min hlan tir ding a ni nawh. Inhlan chu nang le kei sin. Inhlan ṭawngṭai reng reng. I mitthli put naw chu mak a tih. Vawituk khom inthaw ta. Lalpa, ka hung inhlan che ni hang ti ro hman. Koi hung sun koi ding. Lalpa, kha chen ka lo inhmangsan che maw. Tukumin ka hung inhlan che, ka ni ni nipui ka che a. Ka thi le thipui ka che a, ka dam le dampui ka che a, hang ti ro hman. I hluk sun naw ni. Lai tu sun ding a nih. Inlaichinna nei hai reng reng. Ngaizawng thil ei hril le nuizat ding a fe deu hlak a, en ro serious deu zuk ngaituo ro hman. Eini practical-a paleina, kum khata voi khat voi hni chau hmu pha. Ngai um i an mi ti ringawt khom lai ku sun hlak a nih. Lalpa mi hnai zing ei ni, nuom na hnai maksan a aw. Vawisunin Pathien hang hnai thar inla, ieng ti lawm na maw lo. Inzawmna inlaichinna lo nei ta chu. Ei hnai le ei hnai naw hi a kar a hla nih. Pathien le inlaichinna nei ta reng reng chu. Uksak ta naw ning a ti thei khom a ni nawh. Inawk ngai ni. Ei thu ti mari ringawt khan ei inawk naw. A thisen an inawk tir a nih. Chi te lo ka suksuol khomin maw. A Pathienin ieng khom mi thaw naw khomin inhawi nawna bek chu mi pek hrim hrim. Tlai lo thei lo ding a mi si. Mi pakhat um naw khan, Hmarhai chu, Pu Chungthang Kawl a. Pu, kei chu maw, ka pi ka nungin zu ka lo dawn nawk a, Pathienin ieng khom mi ti le, lo zu ti. Pu Chungthangin ieng khom a ti naw che, chu lo sak naw che a ni ti. An dik ngei. Mi piengtharhai suksuol nawk chun Pathienin a zil hlak a, hrem hlak ti kha lo hril. Kei chu zu ka dawn nawk khom a, ieng khom mi ti ṭhang lo, Pathienin lo. A uksak naw che a. Ngaituo ta u, chu chu um thei. Eini hin ei inlaichin ang eini khun Pathien ei uksak naw lem a, ei ringum naw lem a, ei inphat naw lem a nih. Vawisunin nang le kei ta ding a ṭha ta deu chu Pathien hnai. Ieng ang ngirhmuna ei mi ram ei ni chu a inthok chun Pathien hnai ei tiu khai. Inpumpek ei tiu, Lalpa, ka hung inpek a nih. Ka hung inhlan thar ni hang ti. Lalpan in rengin malsawm raw se che. Pathien kuoma ei rengin inhlan thar ṭawngṭaina nei ei tiu le.